Keinin tuni nikho hoitah, phat hoitah eipeh uva chungin Pathen kahin phat uve. Ani chanan tuna mi Pakai jal a mitlhi thua jouse chunga jong, ahung jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin seiyin, ahung jouse Pathen in abuh soh kei u hen. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen chu loupina chang tahen. Chomkhat chu i au doh bou kei in. Iti ham, i lung u halbot lou lou tu beng tabang khat aum in. Pathen in eiho kona adei pen in ama hi thangvah in, ija nao le thangvah si banga chu. Pathen in adei chu thangvahna ahi. Pathen thangvahna adei mong mong ahi. Eiho jong hi, eihon idei chu la. Eiho dei jouse Pathen dei ngen ding ahi. Eihon idei lou Pathen adei lou ahi. Kipa umin, vahchoi lang itah tah hin sa ho masang ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Pathen in abuh hen lang. Kei masang a hin sei nao le thang jong, kakipah lheh jeng. Kei hi gam khat a hung lo kahi lou in. Ei sanga chapang hi ma, a ba ma kahung kigom uva, Pathen thu tahsan toh hung kigom peh kahi. Aman tuna Pathen thu ngeitah poh lhenga, hem ngam mei tu banga pah lhenga ahin sei. Nom kasa lheh jeng, kakipah lheh jeng in. Ama chunga Pakai min in kipa thu kahin sei in, Pathen in phatthei boh hen. Keiho hi thusei them kahi pon. Ahivangin, akah kah le lamkai hon in ti jeng in, kakiphalam jin. Thusei jong mi ngai ti behseh hilou. Thusei ti gan gan toh, kho dan dan hi. Nikhat chu, Sadar langa konin, Kangpokpi langa konin, nu mantam tah khat in, in phone in. He o, hilai hin nalim kamu ji, ati chu. Nalim kamu ji. Ani chi kahi, ati. Ani chi kahi. Phale chule KBC a mi hethei khat in lamkai a kong ding kei a, ani nung chi tahi ven, ati chu. Chang, kini so kakihupi ngai lou jong. Adem ho kakihupi ngai lou jong. Ei lungsung so, asuh no mo ju ti lungsung hi. Thik ta ka ngai ngai a, kakichaisa. Chavang puna chu keiho houbung a ho, taona lamkai a kei le pastor pa in chu, Vengnom Central Church a. Kei kamasat, pastor pa hin, tamtah hin gong ne ta kei katam ngon lou chu. Pathen in lungset nau kasi chu. Ahile, hilai hi kaha min pha kamin, hilai hi kamin keiho hi, chanu ne ne min asei le hangsan ta po thang nunga sei thei chu. Keiho hi, houbung a lamkai kihi toh, kidit toh, thusei toh kama ha amo mo ngi chu. Kamin pha be chang khat jong kamin pha be so, eiho Pathen lungset be, Gabriel Bantin ahilou le, Michael Bantin ga lo, ei lo pe ka tia pu. Upa khat hung kipadon thei, eu jal thei mang ta. Abana hi, apumpi a kisi jong nat cha ban kitong kha na. Ajeh chu, Pathen thupha kisei na kidinga, Pathen mi lungset sei lua kho hi kiti. Na cha ka kan si la upa khat eu jal kiti. Pu jal thei kai mu thei lo. Ajeh chu Pathen thu taona lamkai kibang a, i thusei na mi alhai doh kiti hin, ei deilou na, i thusei angei ding lou mong mong kati a. Kahin ko nom lou ve chu. Ahivang adang le he pon. Hilai, amin jong kamin pha lou, Pakai Pathen i lungset na ve gam jong kapeh ding ti ho hi na. Gam jong kapeh ding ti ho hi adeilou sum ho hi. Ahi chi le, ahi cha kiti gam ding ta, gam kapeh ding ti la ma le le na. Keiho houbung hi la hi katam jao thu. Katam jao thu ahi. Ahi a hi lamkai ho chun ima sei ngam behseh lou ding. Hiche chu hin. Jan ni chun ka hotel kan in, the kan in phone in. Pu, pu la thu nasei kha tapoi ten. Thusei ding kati u mong poi kati chu. Kati ding Pathen ha thang a thangvah ding. Hichu kakigo ne kati chu. Thusei ding kakigo poi. Tuna jong hi imacha kan kipo lou. Thusei den ti tha chu kanu ka phone le. Hiche hin, hiche beh hin choipi o kati le. Hiche hin choipi a kanu. Kei thusei, kei va hi Pathen hatna thangvah, Pathen deipa chu bol dinga chu hung kei. Hichu hin, akidang het jeng in Pathen ilungset nau hi. Nangho nam hi anim lou hile, kalungset ding umlou, hana anim lou hile chun, ijeh ma kona, Israel jong kan pui u ding chu na. Nangho kalungset ding umlou le, cross jong kahung thi lou ding ti chu. Ila ka mong mong Pathen lungset lou. Iti mun kitho u chu. Kei theng ta sena kei hi, ihon nam hi ken kangai lou chu. Pathen, i Pathen hung hi kalunghei lou na. Kalunghei pao mong lou chu. Theng ta se dinga, i pastor ho na, na. Ho lam ka i pastor ho. Kalunghei lou. Lhagao mangthai ka bol lou chu. Mi ka pa lou mang kei lhagao mangthai ka nei. Lhagao mangthai kiti chu kangailut mong mong, baicha kan thei meithai cha ka. U hi na nei ho hi kangailut mong mong. Hiche ngailut ho chu kadet thei lou kei. Hiche chu Jesu a chu hung thi bu chu la. Jesu Christa hung thi thil dang di lou chu. Baicha kan thei ho na. John jail a um a kadet mo dan. Baptize bol a khu. Vana, vana khuti hung le nga, chunga hung tou va kachapa, kachunga kangot e tina. Asei soh kei chu, ahivang John khu lungset i thu chu. Jail a ama khu. Chi vinang kadou pha mong mong thil ta mi an sol ti chu. Kanga ni ti nang nahi nam ta an sol ti chu. Jesu kahi e ti lou ti chu la. Kahi poi ati lou, kahi jong ati lou. Chi vinang John koma kasei in. Thil kibol, thil um cha ni kasei in ti chu. Mitchon po mu tai tina. Alvai hal lam jot tai. Athi ho kikaitho tai. Vaicha kan thei te meithai cha ka kipan kipa kasei pi tai te. Hallelujah. Amen. Kei tula, eiho va sema, mi na kimin ti ko kat kai kei. Amaho sanga eiho pa kat i tu kha ji chu. Mi phalou ho kihoupi lou ding na. Kihoupi lou ding chu. Achangin kinel ni bin te nga ta ding to. Na kinelpi lai sung so thanom che, thanom che che ding na. Ame se se ti sa mu la. Ching po na ho ki mo ka le ni to ka ti ba kin na mo. O mi, yong ching po ni kong ka chen ni ya. Kum 10 ni ka hung chen ni ya. Ka be dong chu ma ho ma ma, ka be pa iti kina ma chang ka chang si lo. A chang ya chang ka i du chang ni si i sai ji be to. Ho ki mo na chu, su be to be tho rong chang. A ti na rong ka, a mi a cheng kon pa chu mi ching ja, a ching ni chu mo wa le. Mi ching ni chu ni. Chi na kila na thi, in ku te ho, in ku te ho sa nga hon. Vang tia hung pin, hu ka kisih pe ti. Nom asa so chu. Ti chu, khong i pa chun tak cha pa hi pi ta ani chu ti sim sim ta. Ani yau sa se na sma ti lo ke na. Ka pan ngai, a sim lo ke pa na hi. I khong ki pa chun thai mang, nu mang thai mang ta. Anunga pan, tua anei sim chu ka ngai ngai le bo mo jao e. Ani chu ba nunga na. Anei chu asim le bong anei lou hite, bong asi poi e. Atao ni bo jao hin. O se ma o kin ke u pi ni ka ti chu. I la ka ni ko ma to kha chu la. I lhagao na, lhagao hin ko ni ma i tahsa hin ko hung sang tin ti chu. Kini pi mo mo ko chu ka ti chu. Lungset um tah na. Min Pathen in, na ho na ma ta, ko pa nga i ngai lou vang. I ho kinom lou ve. Te chi, Pastor Ngamlu na het di ba ha. Ke phai chama, u thai kal, kum ni hi nu tenin het kha. Amrit ke ho, chen, tung nang ka chen lai ta. A chapa hin, exam bol ba hin, letter mo an su. A bon che ke la letter mo an su ke na. An Thing kia khat la su dal tu dal thoi. Te banga le an sim sa, sumi ya lu na, tha ya lu na, le ta lo na mo di na. Ai ko le lu he lu thang ngai. chu lel khel ta chu. Kei phaicham ho hi akidang dang. Ahile, mihem chu he pa. Ha? Tong ho di bi, oi Pu Biren chapa, mi le ri na. Ama tao la na ha chu, oi Pu Biren ni. Ka kigop jing ni. Achapa hin. A class a topper hu ni ke chu. Bo, anu lunghang kita na. Che pa nga ne next day kan topper na hu ni ke. Anu hu ke ko ma ne o. Na Pathen thusei na hin jaosah ding be o. Pathen thu nasei na hin nan jaosah ding be. An jaosah ding be. Tuna, keiho nam mi te kidong chu na. Min Pathen khu lang pai dom sao va na. A Pathen keiho, Pathen khu lang pai dom sao va. Ai mong mong poi. Kei Pathen hi hon man ngai lu jam ti na. Ka kipai a ti lu jam. Hitom mi kia, Pathen in bang ngai ka kipai ti na to pa le letter mu chu bang. Koima mu jou lou va, tai ho din koima na mu jou lou chu. Ni sam ho mo ni so ki te na. Hiche jong chu mi dang dang ni hanang, mi mol ho ni het lou va lamkai ho ni thim na pa ki na. A lamkai ho. Oi, Pu Tongkhochon in lamkai ahipoi, lamkha. Lamkai, lamkai ahipoi, lamkha ahi, lamkha ahi. Lai na kum ne su. Nam khat kihi a, nam khat kihi a, Pathen in banga ingai ngai hon. Thi jong, thi ta jong ka tap pan ka na. Thilha sang sang nga ko jong. Pathen in lunghang mo, lunghang mo, lunghang mo. Chun an jong suk Pathen in hoi ngai lou le tu. Pathen in thangvah ani na hi. Ka jong kan sei in. Jacob hung. Jacob in Rachel adei dan, angai dan dan, uti jap ma. Imi nai ni mu lou vang a le, kau kisim su. Rachel kum 7 alou. Ahile kum 7 alou a chu, dih talou chu o. Ai. Tulai Mary Sogilo hi ipi ti ham jana kipe te. Hello. Jingkah khat le an hi talou chu. Upa koma kichop tho lou le upa na. Kum 7 man lou. Kum 14 Rachel alou khu ni 10 bep lou nei tu ti chu. Adei behseh a. Imacha agel na adei behseh a. Ahivang a cha ni. Pathen in anaopa kha pi. Adei behseh jeh chun. A unu adei bon cha hin nei ta. Ucha. Vo kajipa ni lungset lou be. Tuna hi Bible chang ni a kan kila ahi. Ka Bible kan kisei poi. Tua vang kajipa ni kanaonu na cha neilou, kin cha pasal kanei pi ta hin ne. Tua vang kajipa ni lungset teitei le kitai, amin ni ribbon kasa ni ti chu. Ribbon ko. Ajipa, kajipa ni lungset ni ta ribbon sa chu. Ahivang a chu mi alungset chu lungset, alungset chu lungset lou cha nei vang a chu kipa ni le ta. Ahivang a lungset chu Rachel chu. Rachel angai lou ko, athu ahuna gun ni. Ahile, ajipa la bet bet. Kipa vang a chu alungset chu Rachel, Rachel ding na. Cha khat anei kit ta chu, Simeon anei kit na chu, pasal ni kinei ta tun vang, kanaonu ha tang ding, kei vang ikhosa kei tante ti ta. Abet bet ni kit na. Kipa na chu, ahivang a chu adeipa chu iti chu. Thum anei kit te le, li ahung pi kit te. Ei, tuvang ei tha kang ta ponte, ikhosa kei tante, ti vang a. Jacob chun, min Rachel kum 14 lou chu Rachel chu lungset angai nei ding. Hoi, hoi, ti cha cha, ani ko le, hoi. Bible a hoi kiti hoi na, ahoi chu nu pe ta chu. Bible a hoi kiti hoi chu, ama na khe, Pathen ka hoi a si mai ta ne. Rachel chu hoi mo mo nge te. Ti chan na, nao anei kit le, khat hung, pasal khat hung peng kit ta chu la, tua vang Hallelujah, Pathen kathangvah kate ti na. Christian, Ready te khat. Judah mu ta chu. Tala Pathen ka thangvah le hitai, amin chu ka sa le tai ti chu. Lengpu mu ta chu la. Pathen Jacob kiti, Abraham kiti, Isaac kiti, asei u Pathen sei jeng chu. Pathen sei jeng chu. Amaho jong khu iti tam tile. Mi upa, Israel te la mi upa koi tam tile. Joseph mi upa ta chu. Joseph chu upa din, upa ta chu. Reuben kilheng talou na, Reuben kilheng talou chu. Pasal 12 la chu, athahat pen, lengpung ko ta Judah chu mi ta chu. Iba Judah chu tan, anu in Pathen ka thangvah ding tai ti na. Pathen ka thangvah ding tai ti. Hichun Pathen in thangvah ding ti. Tuna hi Pathen in thangvah ding kati na. Midang sang ha thangvah ding kati. Nachai kei ding, aphat jong phat lou a chai lou ding kati la, hung kinai tultul jing. Pathen thangvah ding kati chu. Pastor Jim hi, ajinu hi damlou. Ajinu hi kum 6 hen jen ne ti chu. Ahile akum 6 a hospital a pai kit. A senior pastor pa koma kanu hi adammo, adammo mo jing pastor pu. Tunin adamna le Pathen henga tahu te ti le. A pastor pa koma jila pastor senior pa hin. Ahipoi Pathen thangvah hite ti ti. Pathen thangvah hite. Kum 6 na ji nan jen jen kipa ho ti. Kum 6 na ji nan jen na kipa ho ti na. Pathen thangvah hite ti le. Taopi hite adam phat le Pathen thangvah nate ti le. Tua hi thangvah ding ahi. Ahile senior pastor pa chun nil jou talou va chu. Hita chu Pathen thangvah na hi. Ati hana hospital a ga chana le aji mani dam tai ti chu. Hallelujah. Ama hita sei chu. Ka jinu dam le nga kum ka hung tao sangin. Ka senior pastor pa ta khat le le Pathen ha thang ka thangvah chu Pathen ei hanpi tai ti, hallelujah. Pathen thangvah ding ti. Pathen thangvah ding ti sopite. Ahin tuni hin, ken Bible kan sim doh nom in. Jeremiah bung 19. Hiche i hon nga suk ma ka ngaito tulai hi na. Pathen hiche Bible hi Jeremiah in sut sa hi, eiho nam mite na an sut na ka ngaito ahi. Ken pa nou be pan mi thing te, pan mi thing te na helou, pan ti te na helou. Pathen le le in he, eiho nam mi Pathen. Leiset a sin ka ni gel to ta chu, hallelujah. Ajeh chu keiman na ori ding thilgon kanei nai tin Pakai in asei e, ati na. Ajeh chu keiman na ori ding thilgon a kanei nai tin Pakai in asei e, ati na. Eiho a hin bu chu ching. Pathen hon a thil agon dan dan chu. Na phattou na diu. Thilse ding helou thilgon ho. Khonunga na khantou diu. Khonunga nangho dinga kidemna na khantou diu kahe. Pathen thutheng a tuni pat iboncha a ven phatthei iboh pi kit u. Pathen, 1919 a chu eiho hi mi takin ha ni pa bung ton ta bang ki ye ni. Pathen in eipanpi khal khal in ikichai kei u chu. Sala kiu ma hi. Ihung boi pa ni kei. Kangpokpi langa kache tai. Pu Paokai ex-MP pu toh ka kihou man in. Pathen mi ahi ma. Mi kidang Pathen mi ahi. Aman asei chu kihou na kana. Oi pu. Hiche Sadar Hills iti ho hi. Sadar Hills, Sadar Hills ti vang ma hi. India te hin. Aia ko ni jo ai mo hi ti chu. INA India dinga hi, thingnoi lah a senior pen, ahat pen ahin, India sunga thingnoi mi jouse, amaho noi um soh kei ti chu. Amaho hi ahatna hi ve. Phar kala Nagaland le hung kiri ti chu. Hichelai chu Imphal a hi National Game um lai ta chu. Tua National Game um jong hi government in meilhou a hetna hi bou ve. Ma government in meilhei imacha koi poi ti chu. India government in imacha koi lou hi. Na ka hon no, meilhei hon imacha koi lou. A khopi Imphal khopi hi capital a kani ni ti hon sei lou tai. Hiche chu, pakhat lai Nagaland, hung kiti ding ahi poi ti chu. Hiche chu hin, ahin, hung che che uva le, tua Bible a sei chu, keiman nangho ding thilgon kanei nai ti chu. Pathen in thil chotah in eigonpi u ta chu. In eigonpi u ahi tan. Ahile 2016 kum a chu ipi ti ham tile. Hiche Sadar Hills na va hung, Seikiang u ti, ani thi ta chu na. Upa Boi, Upa Boi na Upa Seikiang jong Kangpokpi a mi khat kap di toh chu sepai ho. Imacha namsa lou. Ahivang kiu lou ka i het pha lou lai tah uva 2016 kum a chu, Ibobi ho, Kaitham ho, TNO kit kit ho in, jan khat kah le le chu, Kangpokpi DC an kiti tau chu la. Amen. Hallelujah. Gam hi ni lou le gam kidel thei lou hi. Tengnoupal DC an kiti tau chu la. I del lou lou. Hilanga, Pherzawl DC an kiti tau chu. Kihon i del lou Pathen thilgon chu chu. Pathen in, Ibobi ho loi an manchah ta chu sopite ho. Achom tah a sei dingin, tu chung gal chu, chungchang hi, Pathen in kin ka kona he ti chu la. Pathen in kona he ti ahi, in ka touna, ka ho te bui lai ba chu. Oh, keiho ka chenna uva chu ni se le, an chang thum sum thum thil thum ki tol, ki tol tol jing chu. Tua hi ni ju bo ma na. Hiche ka nei poi, an chang ka nei poi, sum ka nei poi, ti mi hung behseh lou chu. Hiche Pathen thilgon chu la. Tuna ka lam hoi, tui tah in nei ding keu la. Tui tah in va, pol jong asan uva, sum jong asan uva, an chang jong asan uva, a tu jong asan uva, ma kong tang asan uva na. Rai pol kisan asan tau chu. Hiche Pathen bol ko na bol ham kati na. Gal kinei a, nom tah in. Tuna gal jam ho hi nung asah tau chu. Nung asah tau chu. Volleyball a peu, TV a peu na. TV a peu, football a peu, mu lou nei lou khala. Aka kale kyo che di di kino na. Lu mu se, kyo ho na mu che mu tin. Jan la chu hun kai ka che ka chan to ka lung hal chu, ka lungset dan. Khat pe ka ho do te te run. Ka ho do te te ka tang ka lung. Khat ni nu mi, kem ka bol pe ka lung to. Ka lungset mo mo. Hiche chu hin sopite ho. Pathen chu Pathen thilbol lou koi bol ham kati na. Keima nol in thilbol kanei nai. Khonunga na khantou lou kahe ti chu na Pathen. Pathen thusei chu, Pathen kam sunga thilsoh thusei pu lou ahi. Thilbol thei na ba kile lou, abol lou tei tei ti chu. Satan nga chu gei to to. Satan nga chu. Phone chai ni mu du chu, ija du chu. Meilhei ho um kim va dang si jam mo to, mi ni um dan chu. Mi ni um dan va WhatsApp chu kana le. Sopite ho. Tu hin meichang kani han ta poi. Meilhei ho um kim cha ke ni, athil ka han tai. Ni hin tao ka han ti on chu. O, en sunga imacha um talou, hin ko nom talou, iti kithing lou leu. Chomkhat te va ti pi te dam te chun, Pathen in thil an bol ta chu la. Meilhei hon, sepai JC hon an kap lut chu tai ta chu. Ipi ham Pathen thilbol chu chu. I naote ni huhdohna chu Pathen in nan to chu la. Keima nol in thilbol kanei nai ti chu Pathen. Na khantou ding kahe, ati na. Thilse ni mai poi, thilpha ni nol in thil kabol nai ti chu Pathen. Pathen ahe, sei chu na i hoi ngai lu pau hi. Chuchang ama toh, si Meilhei hon, sepai sah neo an kap li pai lou le, helicopter hung leng ta chu. Helicopter ka kinga ta, Meilhei ho jong kikap to ta chu. Hiche kikap to sa si sa te nung thei to ta chu la, hallelujah. Akidang behseh sopite. Pathen eilungset nau hi. Tuni hin, eiho atahsan chate ho hin, Tapa Pathen in asei thil te sem tina. Sei sei dang thilpha bol ta na ti chu la. Ichan gei bol ho ta bang na. Thil, na, mi khat na kini nil sa mun, keima eitahsan ho sei sei thilpha bol tauvin tina. Pathen chate hin thilpha bol ding. Thilpha bol thei lou chu. Kipah thei lou hi na. Na kipah lou le Pathen jong kipah kit lou hi le. Thilpha na ha bol le nangma na kipah, na hinkho chu nom ding ahi le. Na hinkho nom ding. Ipu Abraham in thilpha ana bol hi popular. Gospel hi vai ti ding ti chu la. Aman thilpha ana bol le chu Pathen lung chu toh kha chu. Sodom le Gomorrah hal dinga vantil thum ho chu. Amu phat na khat hai jela ama ka bo khum he pute he ba kei kamin iti kei ini da ha dom na hu te ke ru na kiang ka sil pi du de le ta ka bol pi te ke ta atum ada a ko le hung ba ne sa chu. Oh, a so an nei pi koma. Sarah koma gang tan chang bo an nal je atui pin ba tu atui te pe ni tang gang chanin. Hai kena tom na asopa Eliezer koma la hai kena. Gang tan bo no thao che ti ba pa ti hin bon hin tan la atui thei pen pen hin bo lai ti. Anu hin chang bo an tui tan kan an dok dok. Aman chun masanga chu akeu ni an sil pi. Ai te ta ni ki so sa an ne. Bong sa hu ke ta ne ke nu. Kipa behseh uva. A kipa nu pa ti la. Cha, hu hi tu la pha la ka hung kidun. Sarah chapa ni kipah nu tai ti na. Pathen thangvah man u. Tua chu gospel hung kipan ahitai sopite ho. Ajeh nau nang sei in. Israel te hin, leng hatah Ahab langa hi, Baal themgao, Baal hi ahu tabang tau chu. Atah ahu lom lom ni phat a Pathen Elijah chu, ajapna kona lungsol tina. Chin nang, na pupa koma chin ta la su. Ahung a hi, adang sei da pau ta, ahung chu mo. Ahab toh kimutona hung. Apha e. Baal themgao jouse nan pu ding ahi tina. Carmel to sangai kimuto kiti ding ahi ta chu. Hiva khu Elijah na lal pu le. Abona Baal ahu diu ta chu. Hicha khu Carmel mo sanga themgao 450 toh hung kiti nau le. Pathen in Elijah maicham a mei an hal kong pia. Ajo ta chu, abona ta chin nau le. Israel ten Baal ahu lou va, va chu hung kikhen kha e. Elijah ten in hil po po le Israel ten Baal themgao, Baal ahu dei ta e. Tuni Elijah chu Pathen in mangcha e. Athil bol lou chu, afu ten pin. Ahivang chu banga Pathen chu ba kha na te bangin numei khat kisan ajam le le. Pathen in ta na ne bol kit le le. Tunin ichi toh khen kin, tunin i hona mai jong hin. In neinu, Pathen na chanu ahin ki pou pou le, Pathen koi te kihou ding. Pathen kihoupi le nei lou ni chu. Ei lungset le jong le, thil hi vai ding ding. Agi ha i ding ding ahi. Tunin in neinu hin. Masang lai kan khet masang min, Kangpokpi la kon in kei mi dammo kahin phone in bol in ka nau te ho he o. I tunu ahi chu, keiho dang ka tunu chu. Ama anu. Anu hi ka ni chu. Ani nga he mai. Keiho ka ta se ka ni, tin ma ka ni chang ko mo ben. He, i tunu chin lam ni kitaosah ti chu, New Lam bang la cheng ti chu lai chu. Kei chun ka het kha, iti la Pathen mi dom lam ka het u mi se poi ka ni ti chu. Ita ka het u be a ka ti a. Kum khat ni ka family ba lai ma cham lou lai. Ba hin ka kiman khom chu. Hichu hin tuni hin, hichi Pathen la chanu hin hin. Pathen bou kiti ni bou nan lang. Pathen ka ha ka mani kam hi po po le. Tuna i mai kha ding chu. I mai kha te te. Pathen ni mi aman hoi khat bol man chi chu. Mi min thang hoi khat ho pu ma min thang lou pi chu. A mi chang cha hi Pathen an man cha ji. Hichi hi Pathen la chanu hi. An nem ja hi tuna i na mu ki hun jo he Pathen ta man ho. Hiti che sopite ho. Tunin, va, hichi, va mi tabang, i ham khat a, aboi sopi lona um ho sese hi, in ko teu Tangkhul ho la hi le na, in cheng kam ke ti. In ko teu Tangkhul thil pha bol a ha lou chu. Keiho, tui khu ka ni ne khom u. Mana thang kiti ka naopa khat ni, mi ahin ta mi ta, pa mana a ban nang nen nen, ama sa pet put. Eiho lang ti dan lou, di kho a thil, Tangkhul nu a hot a man na an sui ji va, thil an sopi ji u chu. Keiho lang kiti, min ki da so ke tham lou na, anu le pa jong tham lou chu. Ava Tangkhul nu a hot an mat ji va, a hot an sopi, an sui thing sa ban sopi ji u chu. Thil pha bol a chu nasa mong mong nu te ho chu. Nasa mong mong hi. Keiho ti mo be be ma lai ti ko ko mu na. In ko te ho la he ko ko na na. Ei, asa na sa ni to chu tak sang mai. Pathen chate i hina uva kon a i hon jong. I kijil, thil pha bol hung kijil jep chu chu phai. Hijeh chun tuna hi amaho hi i musit lou ding. Ta oi pi jong hi, ja na ha le si ma chu, status sang chu Pathen jal a. Pathen jal a status sang na sang ngai ta na. Sang ahi tai. Ken, hana ka chi lou a chu. Ama hi, in neinu hi, Mosi ho tabang na, Abraham tabang, hung kikot ahi tai ti chu. Pathen houlimpina, Pathen tahsan na chang tau chu. Hiche chu tin sopite ho. Tuna hi ama hi, eiho in jong. Phatah tah in i bol thei na. I tao kit u. I musit lou ding. Mihem chu koima chamkim lou kit nei. Mosi jong chu ka tong u. Mosi a pinpi ho hi, anao, asopite ni hi, Miriam le Aaron khun ucha hi chu. Kinaicha hi ba, ahivang Pathen Mosi jong men chu. A u te jong themgao don chu. Thempu themgao don chu. Ahivang Mosi hin, Muslim mi ba in kichenpi kit ho la. An kichenpi a khu a u te ni lunghang hon chu. Lunghang ana, Mosi keu Pathen in manchah, ama keu Pathen in kihou thei man ti hon a khu. Pathen lunghang le. Man Aaron toh, Mosi toh, mera hung doh uvin, tin amna an kou doh chu. Hung ma kin man ta an kou doh ahile. Hung din doh le. Kin Mosi hi nangho toh kaman ding ham ti chu. Nangho toh kibang a kakoi Mosi hi. Mosi kan sung tha cha mong mong kapeh ko tama kakoi hi. Nangho toh kibang le ko ma. Iba na ne ma ne da ma nam ti le. Mera pha da be, sopite ho. Aha da ne chu. Mera pha ta chu na. A unu pha ta chu. Aaron in ka bok ta bo hepu, anaopa chu hepu ti chu. Hepu, ngol pen pen ka nei, ni ngaidam te te ti na. Ni ngaidam te ti chu. Mera nang ngaidam te na. Apa in amai a thisit ti ti chu. Mera chu pha ta chu la. Apha pha na chu, Israel te chu kitol thei talou, boi ta chu la. Houbung pumpi a pa na boi ba kinga ja ba. Mera chu mi la um thei talou chu. Pam langa, Khompi ma pam lang pe a, achang pe a, khop ta khat a kakoi ba va chu, mipi kiting den chu sopite. Hiche chu hin, tuna, Pakai lhachanu jong hi, mo chu lo e. Tuna, min title Pathen, i khat a pi jong hi, ama jeh a pi chu. Ama jeh a hi Pathen, pastor ho, pi ba ma pi a na. Amipa jong hi, ama jeh a hi, ama mipa pen doh jong. Ama hi ni le mipa in lou ding, ka le nang ka dei chen lou ding na. Ima tha ding jong. Tun sopite, ama jal a hi. Ama le Pathen, insung khat tabang, jol tabang, kul tabang, ta chu. Pathen a lunggel ding si, si pi tau ka la. Koi hi, number one Pathen hi, Pathen le chen lou jeh na. Ken sopite ho. Hilai hi. Pathen in, eiho nam kisem lou na Pathen lai in, mite ho in koi poi e, ti, simi poi ti na. Apen a pen mitcho chun. Houin, anu apa chonset jeh a mitcho hin dam ati le. Ama chonset ati le. Anu apa hung chonset lou chu. Ama hung chonset lou chu. Kei hi Pathen kahi ti phon na ama an ni cho ati cho. Hallelujah, amen. Tunin so hin ma anun hi po po le, i mai phat mai bu ve sopite. Ichan chu tunin chun na hisa taute. Phat ni amasang la te kati le ka ngai hi tapoi. Minute themkhat abat nalai dan ahi e. Hiche chu hin tuna i tao ding hi ti ka lungtong kha kan chu. I genthei dan dan hi. Hiva pansa ai jong i del del jiu na. Kei jong ka dam uva chu, chika hi supo tu pui thom nu. Ahi. Ka hung kile le ngai te adam mo to ti ma tu ka nu chu, thili chan hi lampi a lu bai a. Tua a si le bang boi, i boi ji rin. Tunin Pathen koma, por khat thu mu te kati. Keima neo ding thilbul kanei nai tina. Tuna vaicha kan thei. Neilou a service hong na chi jou lou um chu la. A chi jou lou me sopite ho. Airport i thum lou. Ani chan lai thum lou hi. Airport na Pathen koma i thum lou hi. Ei pi mo hi poi. Airport ko chan na i dal pe le, na ko chan na i dal ko mo thui lou hi le le. Hiche chun ti i kan thei behseh na hi. Pathen jong hi i ngailut lou hin, Pathen hi ati hin ka ti. Ani chan na hi, eiho in se service i mu talou u chu. 17, 18, 19 a chu, main exam Guwahati a in ajih diu ahi ti chu. Ajih diu ahi ti un, postpone hung kibol kit tai. Ka kinep lou chu, kei chu chong ka naote ho hi, abol diu mu chu, main exam abol diu mu chu. Akoma chu, ha sim sim po po tai bang ka kinep poi kati chu. Ajeh chu, Meitei ho, ajeh chu Meitei ho na. Meitei ho abet diu, anil ka mo ho diu ahi. Kinep um lou ahi. Ahivang khat a chu Silchar a te ho, naote ho sese chu ka pu pau tai le. Ei, mi ngen be ka ti be ti no. Atama ka tama ti chu. Pathen thil abol ti chu. Sen, ya, state service kichu tu lu ni chu. Hiche Pathen in, cho lou ban ni mu ba ti ta bang chu. Ka chapa khat chu, ka phone na kai le, na hai do na ma ta le. He pali. Mi som ka lhai uvin, a last in ka pang ka lhai doh nai. Minute 6 ka lhai ahin. Ka lhai doh chu second 3 a ka ba ne ti chu. Ala ka chapa khat kit chu, a upa chu ka doh ka na ka le, u he pa nen. A lhai da la ke nu kha pin ka he ma ka lhai lun nai he ti. Ka lhai lun nai ti. Tuna hi Pathen in i taona asan teitei ding chu. Iti a chate i bang i lungset jong i taona asan ta ding ka ti na. Service center i mu na ka ti chu. Silchar chu kum dima ka ni ma Nagaland a ka na, Kangpokpi na si chu Nagaland langa hung uva keiho sina ka chi tamtah, ei min an, ei min an kai ti chu. Pathen in sum sum ni sum na nei pouve. Na mopi ding e ti chu. Hiti chu hin, tuna hi, i chate u le, i mo le tao du le. Ai se me yo an, education line, i si si ti go lu chu. Kuki te ho hi, secretary na mo dim se mun te la dim mo win. Tuna, i la lo hi, IAS, IPS ho se i la lo hi. Education lampi suhset ti vale i jo le ti khat chan i jo chu. Ahivangin tuna hi Pathen in eipeh diu ahi. Pathen koma tuna hi taopa kati chu, airport Pathen koma thum u te. Pathen airport eipeh le taona mang u ten. Ani na chun service ho si ji, chate naote jouse ven. Service, central service pathat aum un taona man tiu te. I chate u tu tao le, a jing wal Pathen koma tao u te kati. Ba tao un tao u te, pu nai lo, adang tao u te nu te. Hi jong thum ni tao u te. Khat na chu, lekha sim ho jouse, lunglhai tah a, gunchu tah a, asim uva. Service quota tah Pathen apeh, eipeh na diu tao u tin, airport khat Pathen eipeh diu taona mang u tin. Hichu, houbung la, number li, bo Pathen chungnungpen kahin vahchoi e, ti tin na. Ibon chan na hung tin chu sao u tin, taona mang u tin, achaina kei man mang u tin. Hichu la, lamkai a phat. Bo Pathen chungnungpen kahin vahchoi e, ti.